Homemade Shop ya. Silakan belanja ya Mbak, dan telegraphnya dan telebox silakan dibeli-beli. Oke Mbak, saya tinggal dulu ya. Ya Mbak, makasih banget. Aku belanja yang itu ada kresek sih, ada kecil. Aku mau belanja squeeze nanti kalau itu mau aku pakai ini. Tadi dan aku udah borong. Sini tinggal buka kopi gojok sih. Oke box. Oh. Nah, aku tinggal satu kata mbaknya tadi itu. Oke, ini packagingnya. Ini. Mau beli di sini. Udah, gitu banget. Boleh di squeeze kali ya, aku pengen. Mbak, squeeze-nya boleh di squeeze nggak yang squeeze asli kayak gitu? Oh boleh, tapi jangan keras-keras ya kalau pencetnya. Makasih ya mbak. Jadi buat di squeeze. Croissant, aku belum punya squeeze croissant. Nice loh, udah. Ini hobi tiket. Nggak terlalu slow. Nggak ada. Ini ada watch. Slow banget. Slow banget. Dan ini ada yang, ini kayaknya udah tamat cuma udah hilang. Menunya enak banget jadi aku beli deh. Oh ini udah tamat. Super slow, aku jadi beli 2. Enggak ya, aku satu. Sayang banget sih kalau ini. Oke deh. Dan aku tadi udah ke situ dan